Mu ruhande rumwe byatunezereye, mugabo twebwe tubona neza yuko hari hakwiye ubwa mbere uyu mu ambasaderi ni vyiza ko abazwa bino bintu. Iki ni ikintu ca mbere. Ikigira kabiri, abashikiranganji babigiyemwo, umushikiranganji w'igiga ca leta, umushikiranganji araba ivy'amatongo, eka umuntu wese hafi kure canke hafi yabigiyemwo. Eka biragaragara yuko n'umuyobozi mwishikira w'ico gihe Alain Guillaume Bunyoni abizi ko ikintu kinini cyane, ko nababwiye ko ikete rya mbere we yaryanditse. Twomenya rero yuko nyene icubahiro umukuru w'igihugu atarimwo, tubonye ko aba bantu bafatiwe ingingo, kuko nkuko beje kubishikiriza, biragaragara neza yuko bagiye gusaba ideni Ubushinwa kugira ngo bubake kijya kibanza, hanyuma bace bagikotesha mu myaka, kumara imyaka 50. Aya mafaranga azoca ariwa n'Abarundi, mugabo yahawe umuntu. Ibi rero nivyo bigaragara, nico gituma ibintu vy'iki kibanza binyegejemo ibintu vyinshi cane.